Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Harapen kami, i ja pe kita ringan, kita tetap i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. E maka, i bas kita ntisik nari erlajar kerna Kata Dibata guna bahan mingguta i bas Minggu 13 Juli 2025, mari sipindo gegeh man Tuhan, segelah isampatina kita guna ngangkai Kata Tuhan, sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur i bas keleng atendu, igejapken kami tuhu-tuhu Kam si ngarak-ngarak kegeluhen kami, janah i bas paksa enda pe ate kami erlajar mempersiapken diri kami guna mempelajari bahan Minggu 13 Juli 2025. E maka KesahNdu si Badia si mereken pengangkan, si ngajari kami, si mbabai kami, guna ngangkai Kata Dibata, segelahna i bas kami erberita pe kari banci ituriken kami kempak perpulungen Tuhan alu sikap, janah tetap isehken kami bagi si ngena ate Tuhan. Enda me pertoton kami, Bapa, Kam si mpengasup kami, Kam si ngajari kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas bahan Minggu 13 Juli 2025, minggu peempatken kenca Trinitatis ntah pe Minggu Merdang, si jadi invokasiota ibuat i bas Kuan-kuanen 16 ayat 3, "Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, maka seh bagi nisurandu." Janah si jadi bahan ogen e mekap Jakup 1 ayat 2 seh 8, ras bahan khotbah ibuat i bas Kejadin 26 ayat 12 seh 25. Alu tema, "Kita ngerdangkenca Tuhan si masu-masusa." Ope si e, mari sioge lebe Kejadin 26 ayat 12 seh 25, bagenda Kata Dibata. Isak ringan i Gerar. Ierdangi Isak taneh e, janah i bas tahun e iperanina 100 kali lipat erkiteken ipasu-pasu Tuhan ia. Sangap ia lalap i bas dahinna, dungna seh kal ia bayakna. Erkiteken lalana biri-birina ras lembuna, janah suruh-suruhenna pe nterem, e maka cian ate kalak Pilisti man bana. E maka itutupi kalak Pilisti kerina sumur-sumur si enggo ikali suruh-suruhen Abraham, sanga nggeluh denga nai bapana e. Kenca bage nina Abimelek man Isak, "Laweslah kami jenda nari, enggo ndauh belinen kuasandu asang kuasa kami kerina." Erkiteken si e berkat me Isak, jenari erkemah ia i baluren Gerar. I je me ia lebe ringan. Ikalina ka sekali nari kerina sumur-sumur si enggo ikali i bas paksa Abraham, si enggo itambusi kalak Pilisti kenca enggo mate Abraham. Ibahan Isak gelar sumur-sumur e bali ras gelar si enggo ibahan bapana ndube. Ikali suruh-suruhen Isak sada sumur i bas baluren e, jenari jumpa ia sumbul si erburak-burak launa. Rubati si ermakan kalak Gerar ras si ermakan Isak nina, "Ajang kami kap lau e." E me sabapna maka ibahan Isak sumur e perubaten. Ikali suruh-suruhen Isak sumur si deban, e ka pe jadi perubaten. Erkiteken si e ibahan Isak gelar sumur e Permusuhen. Miser ka ia jenari janah i je ikalina ka sumur si deban, si enda lanai jadi perubaten. E me sabapna maka ibahan Isak gelar sumur e Kebebasen. Nina Isak, "Genduari enggo ibere Tuhan kita bebas nggeluh i bas negeri enda. E maka la banci lang senang siakap janah jadi nterem i jenda." Itadingken Isak ingan e, lawes ia ku Berseba. I bas berngi e icidahken Tuhan bana man Isak janah nina, "Aku kap Dibata bapandu Abraham. Ola kam mbiar, Aku ras kam. Kupasu-pasu kam, janah Kubereken man bandu kesusuren si nterem, erkiteken padanKu man suruh-suruhenKu Abraham." Ipajekken Isak sada batar-batar ingan persembahen i jah. Isembahna Tuhan, kenca bage ipajekkenna kemahna i je. Janah ikali suruh-suruhenna ka sumur i je. Terjeng jenda pengogenta. Alu tema kita ngerdangkenca Tuhan si masu-masusa, mari kita erlajar. Si jadi bahan invokasiota, Kuan-kuanen 16 ayat 3, enda me sada bagin arah kumpulen Amsal-amsal Salomo si ngerana kerna hikmat kebijaksanaan, arah tindakan perbahanen si mehuli, ketika kita menyerahkan kepada Tuhan, ada janji tentang segala rencana yang akan terlaksana. Artina Salomo mbabai kita guna berserah kerina perbahanen man Tuhan, segelahna i bas kerina sura-sura ras rencanata, Tuhan si ngajari, Tuhan si memimpin, Tuhan si membimbing, segelah i bas akhirna kita dapat sampai kepada hasil yang terbaik yang kita harapkan, yakni berkat dan anugerah Tuhan yang dianugerahkan bagi kita. Jadi, milikilah keinginan untuk memulai segala sesuatu dalam setiap pekerjaanta, i bas kai pe si idahiken kita. Nggit kita mindo pasu-pasu, mindo penampat man Tuhan, segelahna bagi si niarapken kita, bagi si niarapken Tuhan, banci sialoken alu dem keriahen ukur. Janah i bas si e pe kita erlajar maka i bas kerina kai pe si idahiken kita, i bas kerina kai pe si ilakoken kita, kita lanai hanya berorientasi pada hasil akhirna, tapi sigejapken maka i bas proses kita ndalanisa pe enggo pasu-pasu Tuhan kal kita leben. E maka, tek kita maka uga pe hasil akhirna, enda me si nisuraken kita si terbaik ras ndalanen ras bagi si ngena ate Tuhan. Si jadi bahan ogenta arah Jakup 1 ayat 2 seh 8. Surat Jakup si itulis Jakup enda isina cukup singkat, tapi padat kerna ajaren praktis mengenai iman yang hidup dan bagaimana iman harus diwujudnyatakan dalam perbuatan. Sieteh maka surat enda itujuken ke-12 suku si tersebar i bas perantauan, enda tertulis i bas Yakobus 1 ayat 1. E maka enda merujuk man kalak-kalak Jahudi si enggo jadi kalak Kristen si enggo tersebar. E maka i bas proses pertumbuhen kinitekenna erbage-bage tantangen si ihadapi, surat enda isehken Jakup. Makana inti penekanen si lit i bas kitab Jakup kerna uga menghadapi pencobaan maupun ujian, uga pentingna hikmat, uga pentingna kebijaksanaan e ras kiniteken e labo banci terpisah arah perbahanen. E maka si jadi bahan ogenta enda bas pasal 1 ayat 2 seh 8, i jenda Jakup mbabai kita ngidah uga kerna menghadapi pencobaan dan masalah i bas kegeluhenta, rusur kal nge berat siakap, tapi Kata Dibata mbabai kita ngidah maka pencobaan, masalah e, perbeben sebagai sebuah kebahagiaan, karena ini adalah ujian yang menguatkan iman. I jenda ibabai kita jadi kalak si megenggeng, si ulih arah kita bertahan, arah kita menjaga sukacitata amin pe i bas perbeben ras masalah si lit, kita jadi kalak si megenggeng, i ja arah megenggeng ataupun ketekunan yang pada akhirnya akan membentuk kita menjadi pribadi yang sempurna dan utuh. Karena ketika kita merasa kekurangan hikmat untuk menghadapi kesulitan, ntah ban beratna perbeben e lanai siakap kita ngasup, i jenda kita ibabai maka ertotolah, pindolah man Dibata. E maka, Dibata si dem alu keleng ate, Dibata i bas perkuah atena, i bas pemindonta guna bertahan, i bas kita ngalaken perbeben, i bas kita megenggeng, mindo penampat man bana, alu dem kiniteken, alu yakin kita mindo tanpa keraguan, sebab sieteh man ise kita mindo, sieteh ise Tuhan inganta mindo penampat e, i je idah maka iman yang teguh dan tanpa keraguan dalam permintaan yang kita sampaikan kepada Tuhan, lanai kita bimbang ibarat gelombang laut si terombang-ambing. E maka, i bas kita mindo alu keyakinen, pasti si imani ras si amini, maka Tuhan menyediakan dan Tuhan memampukan kita dan menyertai kita i bas kinigenggengenta e. E maka, i bas Yakobus 1 ayat 2 seh 8 enda, ibabai kita menghadapi setiap tantangan alu iman yang kokoh dan selalu memohon hikmat dari Tuhan, agar kita mampu menjalani hidup dengan tenang dan tetap bertumbuh dalam kebenaran seperti yang Tuhan mau. E maka cukup mbages itulisken i bas surat Jakup enda kerna i bas kiniteken e pe perlu kal kepentaren. I bas kepentaren e pe perlu kal kiniteken si saling melengkapi, maka i bas kinitekenta alu dem kepentaren si rehna i bas Dibata nari, la kita salah muat keputusen, ras alu keberanian si totalitas kita pang muat sada keputusen i bas ndalani kegeluhen, ras i bas ngalaken perbeben-perbeben si nerpa kegeluhenta. Janah meyakinken kita pe adi sibaba ku temata, kita ngerdangkenca Tuhan si masu-masusa, i bas kita ngerdangkenca e enggo nge pasti labo sieteh kai terjadi ku lebena, apakah cuaca si la mehuli ntah mehuli, obat si mehuli ntah la mehuli, bibit si mehuli ntah la mehuli, tapi arah Jakup 1 ayat 2 seh 8 ngajari kita maka i bas kelemahan dan keterbatasenta, pindolah gegeh man Tuhan. I bas perbeben-perbeben si labo sieteh kai terjadi ku depanna, megenggenglah mempertahankan kinitekenta guna tetap mindo penampat man Tuhan alu dem pengarapen. Segelahna i bas kita ngerdangkenca e tek kita i bas prosesna, Tuhan pasti masu-masu kai si erdangken kita. E maka enggo pasti alu kesadaren si e kita pe ngerdangken si mehuli nge maka kita pang, ngerdangken si sikapna nge maka kita pang, sebab sieteh i bas prosesna, Dibata si masu-masu, Dibata si ngarak-ngarak, Dibata tetap menyertai kerina si erdangken kita. E maka i bas Kejadin 26 ayat 12 seh 25, i jenda siidah uga situasi kelaparen kesekian kalinya setelah zaman Abraham. E maka lawes Isak ndahi Abimelek raja Pilistin. E maka paksa si e pe Tuhan nuduhken diriNa man Isak, maka iperintahkenNa segelahna tetap tading i je. E maka Isak anak Abraham ngaloken pasu-pasu janji berkat Dibata atas kai si enggo pernah ijanjikenNa nandangi bapana Abraham. E maka ayat 12 seh 14, Isak mulai menabur dan mendapatkan hasil 100 kali lipat karena diberkati Tuhan. E maka ia menjadi sangat kaya, mempunyai kumpulan kambing domba dan lembu, sapi, serta anak buah yang banyak. I bas ayat 15 seh 17, lit je kecemburuan kalak Pilistin, e maka kerina sumur si igali itutup kalak Pilistin. E maka Isak isuruh lawes i je nari, e maka ia menetap i Gerar. I bas ayat 18 seh 21, i Gerar Isak berusaha menggali kembali sumur si enggo ibuka i bas zaman bapana, si enggo pernah itutup kalak Pilistin. Akan tetapi setelah menemukan mata air, terjadi ka perubaten gembala Gerar ras gembala Isak. E maka Isak tetap berusaha menggali sumur si deban, tapi e pe tetap ka jadi pertengkaren. E maka sumur berikutna, i bas ayat 22 seh 25, sumur i je igelari Rehobot karena di sana tidak ada pertengkaran lagi. Di sana akhirnya mereka berkemah, lalu ia pergi ke Bersyeba. Dan Tuhan meneguhkan kembali janji berkat-Nya kepada Ishak melalui penampakan-Nya kepada Ishak. Lalu di sanalah dia akhirnya mendirikan mezbah dan memanggil Tuhan. Dia memasang kemahnya di sana, lalu mereka kembali menggali sumur. Pada akhirnya Abimelek dan Gerar akan datang menemui Ishak, lalu mengadakan perjanjian damai di antara mereka. E maka i bas proses perjalanan kegeluhen Ishak i bas Kejadin 26 ayat 12 seh 25 pe, ras i bas teluna bahanta Invocatio Ogen, i bas bahan Minggu 13 Juli 2025, i bas Minggu Merdang, alu tema kita ngerdangkenca Tuhan si masu-masusa, lit piga-piga hal si banci jadi bahan refleksi si perlu siaplikasiken i bas kegeluhenta. Si pemena maka Tuhan memberkati setiap pekerjaan yang dilakukan dengan penuh kesetiaan dan kepatuhan kepada Tuhan. Apa pun untuk pekerjaan, profesi kita, kita kerjakan dengan sebaik mungkin sebagai rasa syukur kepada Tuhan. Yang kedua, masalah dan pencobaan akan selalu ada, bahkan ketika kita sedang melakukan pekerjaan baik sekalipun, tantangan selalu ada, tapi semua itu tidak akan pernah menghentikan kita untuk bekerja dan menabur yang terbaik, Karena kita yakin ada Tuhan yang memberkati. Yang ketiga, fokuslah pada apa yang harus kita lakukan, kerjakan, erdangkenlah sebaik mungkin sebagai ucapan syukurta kepada Tuhan yang masih memberikan kita kesempatan baik untuk melakukan segala sesuatu dalam kehidupan kita. Erkiteken rusur kal kita gagal fokus i bas ngelakoken dahinta, ntah pe ngerjaken kai si harus ilakoken kita. Kita terjebak i bas uga nge kari hasil akhirna, kita terjebak dalam hasil yang harus kita capai, kita khawatir, kita cemas kerna kai si sangana idahiken kita. E maka terenggut waktu ras pikirenta i bas prosesna e. Tapi hari ini kita belajar, dalam bahan minggu ini kita belajar, ketika kita melakukan kebaikan, seberapa banyak penghargaan yang akan kita terima ketika kita melakukan pelayanan lanai jadi persoalan man banta, karena kita tidak lagi mau gagal dalam prosesnya ketika kita hanya memikirkan hasilnya. Janah sieteh maka i bas proses e nge kepeken pasu-pasu si tuhu-tuhuna, janah i bas hasilna enda me kap pasu-pasu si ibereken Dibata banci sianggap sebagai bonus akan hasil kai si enggo ilakoken kita. Dan yang terakhir, percayalah dan dalam setiap doa kita, Tuhan memberikan janji berkat-Nya kepada setiap orang yang selalu setia menabur kebaikan, kemurahan, menabur kasih pengharapan, dan menabur cinta kasih dalam hidupnya. Bahkan suatu yang tidak mungkin dimungkinkan oleh Tuhan. Juga para musuh akhirnya datang dan melihat kebaikan Tuhan dalam hidup yang kita lalui. Tidak ada yang sia-sia dalam menabur, karena setelah menabur, kita akan menuai kembali. I bas minggu merdang enda kita ngerdangkenca Tuhan si masu-masusa, lanai lit kebiaren akan kai si bakalan terjadi ku lebena, sebab sama-sama kita harus akui bahwa kita tidak tahu apa yang akan terjadi ke depan dan sudah pasti akan selalu ada tantangan, akan selalu ada perbeben, lit lalap si man hadapen kita si bagi ukur ras si la bagi ukur, tapi i bas proses e sieteh ras ise kita erdalan, sieteh man ise kita mindo penampat, tek kita maka Tuhan si masu-masu. E maka kekelengen Tuhan, selamat mempersiapkan diri i bas minggu merdang enda, erdangkenlah si ulina, yakin kita Tuhan pe nikapken si mehulina man banta. Tetap berserah, tetap meteruk ukur i bas mindo man Dibata. Endam kerna bahanta, selamat mempersiapkan diri. Tuhan si masu-masu, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami kerna penampat si enggo isehkenNdu man kami, arah kerina perdalanen kegeluhen kami, bage pe kesempaten si mehuli si iberekenNdu man kami guna radu ras terhubung i bas channel YouTube enda, radu ras erlajar kerna Kata Dibata. Tuhan, KesahNdu si Badia si nampati kami, si ngajari kami, i bas kami mempersiapkan diri guna nuriken Kata Dibata, nandangi kerina anak-anak Tuhan. Yakin kami, tek kami maka si terbaik iusahaken kami, si terbaik ibereken Tuhan, ipersiapken Tuhan, ipasu-pasu Tuhan, isampati Tuhan kami. Man kerina perpulungen Tuhan pe, Tuhan tetap si masu-masu, tetap sehat ras mejuah-juah, kesangapen jadi sikerajangen kami. Tetap kami ersembah man bandu, alu dem kiniteruken ukur kami, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.